Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaolang T60 RGB Red Switch mekanik klavyeyi göstereceğim. İnternette çok fazla kişinin merak ettiğini gördüm. Öncelikle ürünün kutusu bu şekilde. Böyle bir kutuyla geliyor. Ben ürünü, onları da söyleyeyim önce. Ben ürünü Amazon'dan satın aldım, yurt dışından. 619 TL gibi bir fiyata gelmişti toplam vergisiyle beraber. Şöyle şunu kenara koyayım. Bu arada şunlar da kutunun içinden çıkıyor. Bunları göstereyim. Bir tuş çıkarma aparatı. Gayet normal şekilde çıkarabiliyor. Bir de şöyle bir kullanım kılavuzu var ama İngilizce. Zaten çok fazla bir şey yok içinde. Bakmıyorsunuz bile yani. Klavyemiz burada. Ben o ürünü Amazon'dan satın almıştım. Trendyol'da bu arada Trendyol'da falan görmüşsünüzdür belki. VUCA ve Sarftek markaları altında da T60 diye bir model var. Aynı tamamen. Ama şöyle bir sorun oluyor. Trendyol'da veya Trendyol'da aldıklarınızda yorumlarda şeyler var. Bu ürün yerine RGB model yerine Rainbow model gönderme ihtimalleri oluyormuş. Bazı insanlara, çoğu kişiye gitmiş hatta. Ben böyle olmasın diye Amazon'dan satın almıştım. Yaklaşık 60-70 TL gibi bir fark ödedim. Yani daha fazla fiyat ödedim. Garanti olsun diye. Şu anda da en son baktım az önce 650 TL'ye satılıyor Trendyol'da. Yani ben şahsen aradaki 60-70-100 lira artık ne kadarsa farkı ödeyip Amazon'dan almanızı tavsiye ederim. Klavyemize geleyim. Klavyemiz gördüğünüz gibi RGB. Şeylerden bahsedeyim öncelikle. Farklı modları var. Fn artı tab tuşuyla farklı modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu an hava aydınlık olduğu için çok fazla gözükmüyor ama gece de göstereceğim size modları. Bu arada en parlak ayarda bile gündüz her şey okunabiliyor. Gayet güzel. Işıkları yakmasanız da okunabiliyor. O ışık yönünden sıkıntısı yok yani. Şöyle. ...18 tane farklı modu var. Bu arada bunların her modun ayrı ayrı böyle her rengi de atayabiliyorsunuz. Yazılımı da var, onu da birazdan göstereceğim. Hani istediğiniz rengi de böyle her şeyde modda uygulayabiliyorsunuz. Şöyle devam edeyim bu şekilde. Bu tek renk modu. Pardon, bu şey yazdıkça rengi koyulaşıyor. Bunu da gece gösteririm. Böyle 18 farklı modu var. Fn artı tabla değiştirebiliyorsunuz. Modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Fn artı enter'la modların rengini değiştirebiliyorsunuz. Fn artı backspace ile komple rengini kapatıp aydınlatmayı kapatıp açabiliyorsunuz. Fn artı shift'e 3 saniye basılı tutarsanız da shift ışığınız beyaz yanıyor. Bu ok tuşları aktif demek. Bunu yapmazsanız da ok tuşlarını Fn artı ok tuşu olarak kullanabiliyorsunuz. Normal klavyeden küçük klavyeye geçecekseniz de ben bir haftadır kullanıyorum yaklaşık. Hemen alıştım yani. Hiç zorluk çekmedim. Onu da söyleyebilirim. Caps Lock'ta şöyle caps'i yaktığınız zaman beyaz olarak yanıyor. Caps'i açtığınız zaman. Böyle uygulamayı göstereyim. Uygulaması da şöyle bir yazılımı var. Bu yazılımın linkini de açıklamaya koyacağım. Bulması zor olabilir biraz. Burada her modu kendiniz burada yine seçebiliyorsunuz. Onun dışında böyle her rengi de ayarlayabiliyorsunuz klavyenize. Onun dışında burada modlar var işte. Makro ayarlarını falan da yapabiliyorsunuz. Bir de şurada custom modu var. Bu modda da her tuşa istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Şöyle göstersin kardeşim.
Bu şekilde her tuşu istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi hava karardı. Renkleri tekrar göstereyim dedim. Şöyle. Renkler gayet parlak bu arada. Ekranda biraz daha soluk çıkıyor ışık, ortam karanlık olduğu için. Ama yani çıplak gözle bakın da gayet canlı renkler. Bu arada modların hızı falan da ayarlanabiliyor. Onları da göstereceğim şimdi. Bu rengi yazdıkça değişen, tam gözükmüyor şeyde, kamerada, ama modların hızı da şuradaki tuşlardan ayarlanabiliyor. Pardon, şuradan aydınlatma ayarlanıyor. Şu an en parlak ayarda, düşürüyorum şimdi. Fn artı, bu iki tuşta oluyor. En son kapanınca böyle minimum ve maksimum moda geldiniz diye kendisi yanıp sönüyor. Buradan da hızı ayarlanabiliyor. Böyle en hızlı 4-5 kademeli de bir hız ayarı var. Sesini de dinleteyim. Son olarak red switch bu. Şöyle space tuşu. Sesi gayet tok bu arada. Bu şekilde merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz. Teşekkür ederim.